Ei ole, järelikult eelnõu vastu võetud. Päevakorrapunkt 13, loa andmine tänavate heakorratööde riigihanke korraldamiseks. Kõne toolis Valvose Vinarski, palun ettekandeks. Aitäh. Antud eelnõu siis käsitleb tänavate korrashoiutööde riigihanke korraldamist ja selleks küsime siis volikogult vastavat luba. Ja põhjus lihtne, kuna eelmine hange lõpeb siis, üks hange lõpeb käesoleval aastal detsembrikuu lõpuga, ehk siis aasta lõpuga ja teine järgmisel aastal veebruari lõpus. Ja tegemist on siis asfaltkatendiga, tänavate heakorratöödega ja kruusakatendiga. Seni ajani on need lahus hoitud. Ja uues hankes me tegelikult sooviksime liita kokku nii asfaltkatendi kui kruusatänavate heakorratööd, Ja oli ka arutelu rahanduskomisjonis ja küsimusega, miks seda on mõistlik teha. Ja vastus oli siis ja on ka täna see, et kuna kruusakatetega tänavate osakaal Tartus väheneb ja tegelikult tee perve hooldustööd, mis on asfalt tänavate ääres, võtame kas või turutänava ääre, siis tegelikult see hooldustöö tehakse kruusakatega. Katendiga tänavate hooldustöö arvelt. Ehk siis teinekord on tekkinud ebaselgeid olukordi ja kus lõpeb kruusakatend ja algab asfaltkatend. Ma pean siin kohal silmas tänavat, kus tänav on asfalteeritud, aga tänava äär on kruusakattega ja et meil oleks järelvalve võimekus samamoodi ühtne, siis selline otsus täna tegemisel on, juhul kui me saame volikogult heakskiidu. Eeldatav maht on 4 miljonit eurot, see on orienteeruvalt 1 miljon per aasta. 4 aasta peale plaanime uut hanget ja kruusakatendiga tänavate hea korda, siis seal hulgas 20-30%, ehk siis 200-300 000 aastas. Lühidalt kõik, aitäh. Aitäh ettekandjale, kas on küsimusi? Palun, kolleeg seal. Kandja, mul on küsimus, et mida tähendab töö tänava katete seisukorra järgimine, et kas seda tööd ei peaks tegema linnavalitsus ja teie haldusalas olevad ametnikud? Aitäh. Tegelikult järelvalve kohustus lasub töövõtjal. Tööde protseduur näeb välja hankevõitja, kes olema saab, pakub välja oma tegevuskava linnateedele, see vaadatakse linnamajandusosakonna teede spetsialistide poolt koos üle, kui see saab heakskiidu, siis see läheb nii-öelda töösse. Aga järelvalve kohustus lasub hankevõitjal ja kes siis neid töid teeb. Ehk siis siin on küsimus, et tänavad oleksid korras ja samamoodi, kui esitatakse linna poole siis kahjunõudeid, mis on tingitud hooletust järelvalvest, siis need suunatakse nii-öelda operaatori. Et see kohustus täna lasub tööde teostajal. Aitäh. Ära Salm, teine küsimus. Teine küsimus on pooleldi nagu ettepanek, et praegult on linnal käimas ka teine hange, mis on siis äärekivide langetamine ületuskohtades. Ehk, et kas selle hanke puhul on võimalik, et ei pea tegema mitut hanget, et kõnniteede ja ületuskohtade olukord oleks normaalne ja seal ei peaks nii-öelda astuma nagu teele, vaid see üleminek oleks sujuv? Aitäh. Aitäh. Jah, täna on teostamisel tööd 70 000 euro eest, mis oli siis eelmise aasta kaasav eelarve üks võidu töödest või võidu ettepanekutest ja siin hankes tegelikult on ka kajastatud tänava äärekivid, aga siin hankes on ta kajastatud kontekstis, kui need on lagunenud, siis need tuleb vahetada. Antud juhul, millele te vihjasite, siis seal on tegemist lihtsalt langetamisega, et viia siis kergliiklejale vastavad teede lõigud või ristmiku ületused mugavamaks. Ja vastav kokkuleppe on siis ka sõlmitud nii-öelda kergliikluskomisjonis, kus on rääkinud siis kaasa saanud rääkida erivajadustega inimesed, rattahuvilised ja erinevad sihtrühmad ja selline kokkuleppe saavutatud on, et langetada aja jooksul Tartu uued ristmikud kindlasti kõik nulli, aga olemas olevaid vastavalt võimekusele nulli,
kokkuleppe alusel, et siis paigaldada 60 sentimetri ulatuses nii-öelda mummulised kivid, mis on siis tuntavad siis vaegnägijatel näiteks. Aga täna on nad lahus eraldi hankes. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Ei ole. Aitäh. Paluks kaasettekandeks kõnetooli Toomas Kapp. Aitäh, härra esimees, head kolleegid, külalised. Linnamajanduskomisjon arutas ja otsustas toetada eelnõu. Kas on küsimusi kaasettekandjale? Ei ole. Aitäh. Sõnavõttu soove laekunud ei ole. Kas on repliigi soove? Paluks käega märku anda. Ei näe. Lõppsõna ettekandja ei soovi, kaasettekandja ei soovi. Fraktsioonid? Ei soovi. Panen hääletusele, kes on selle eelnõu vastuvõtmise poolt. Otsusena palun käega märku anda. Poolt 35. Kas on vastu? Ei ole. Järelikult otsus vastu võetud.